Press meet no, Rajesh Babu no, Amit, Khokesh, Tapos, chini joto bwrwi chwla sikla bodolni tangphang rokno hambai yapharwi. Oro Purbo Behelani phainai chini takhuk tei bukhuk chwngno bo hambai yapharwi. Ang bo kisisano kok sa. Purbo Behela bario ang agi phaikha onek age, kintu o para o phai happaijakya. Lama rok agi ja tongmani ahaino hai nugo hai. Ani bo proshno, chwng onek asa khlai borokno vote rwo. Chwng khlai manya abo alada kok, sorkar khlai manya abo ek dhoroner kok. Kintu bekti neta khlai manya abo khe jolinani kok. Tripura sorkar, Tripura sorkar tamkhai bwskang ki MLA certificate rirakya, uklok twi se tlang thangsidi hinwi ma rwo hai. Bo khe bwswk power gwnang, bobo jonogon vote bai MLA, Sachindra Debbarma bo jonogon vote bai MLA. Kintu MLA certificate porjonto nijeni muchung twi ri maliya, a party de chwng khlai lainai? Bui tini proshno tisa, nuk ble GMP rokno, TSU rokno, SFI rokno andolon khaio. Andolon khaiya khe bok tam khainai? Borokni lokho lokho koti koti taka lut khaiwi party office no tangkha borok. Ar bong slogan bo haino, "Lorai, lorai, lorai chai, lorai kore basta chai." Tamoni lorai khaikha norok? Ha bak rina lorai khaikha hai je. Ha uddar khaina lorai kwrwi. Tini bo nugwi tongo borok. BJP bok chajakya. BJP no chwngbo chajakya. Kintu hani bagwi lorai khaiya rok bai chini kuno ata twnglak, hani bagwi kok saya rok bai chini kuno bondhutto tanglak. Ha Aghore Babuni elaka phaiya. Omo se proshno. Tripura sorkarni no sorok Badal Chaudhary ni thani thango. Tangwi Aghore Babuni parao khe sokpaiya. Mo se proshno. Sara wansa elakao Biplab Deb, Manik Saha, Protima Bhowmik song dwr kwlwi samung tang tongo. Mebar khai sorok kaisa phano khlai malangliya hai. Tabuk chwng khwnao, Mebar Kumar Jamatia Tipra Mothao join khainani bagwi nasingwi tong, mane wait khlai tongo hai. Ang saimano o kok hai. Hoitoba Mebar Kumar Jamatia mo kok khwnakhe bo chajakya wngnai. Ang Tipra Mothao phainani hin tongma jora bahai khe ano kok sakha na ma sao. Mo somalochona ma khaio. Norok montri wngo, montri torjago. Ule naile ang montri wngla hani kok sao. Kintu montri ni samung tangwi nukya chwng. Cabinet o kok thaijaba sai manya. Bini bagwi Tipra Motha ebong Bubagra chwngno siddhanto naharkha. Agami 2023 ni je sorkar wngnai, a sorkar Tiprasani sorkar wngnai hai. Kuno kok se kwrwi hai. Puila musuk bagnani phatarsani belto thang manglak, Tipra bwlwng ma thangnai. Electric current rok Tipra bwlwng siniliya, joto tar phaima Tipra bwlwngono current sokpainai tei kun jaga thanglak hai khe. Wngya khai bwrwi chwla joto slogan ma tisanai, Purbo Behala current chwngya khai choba cholenai hai. Ahino slogan tar. Buini kok solok swrwngwi slogan tar di. Tiprasarok Tripura slogan rwkha sudu buini kok solok. Samir Deb Sarkar agi kwthang tongphuru kom jalok liya bobo. Khwaio achuk achugwi. Oroni MLA, CPM MLA rok.